gera þeir eins og Málsvöldingar gerðu í venjulegum leiktíma. Það eru 9 sekundir eftir og KFA-menn eru komnir á stað. Nú verða þeir að drífa sig. Guðjón Valur með sendingu á Sævar. Þeir missa boltann út af fótur og klukkan er komin. Það er bara eitt aukakast eftir. Og það frá úr vonlausu færi, hefði ég haldið. Mosfellingar setja alla turnarna sína inn á. Þeirra verða búnir að vinna þennan leik. 24-23, klaufalegt að KFA-mönnum að nota ekki þessar 9 sekúndur til að búa til skot. Eða í staðinn fyrir að hlaupa með boltann út af. Og það eru þeir sem er að ljúka þáttöku sinni á Íslandsmótinu. Guðjón Valur tekur skotið. Á móti þessari vörn. Og skorar! Og skorar! Ég hef ekki til auka tekið orð! Sáuði þetta mark! Ég hef ekki til orð! Guðjón Valur Sigurðsson skorar 9. mark sitt í leiknum. Þegar öll sund voru lokið Akureyringum. Þetta var búið. Þeir voru byrjaðir að brinna músum Akureyringar hér í áhorfendastæðunum. Þetta var búið, svo kom þetta mark. Sjáuð þetta fyrir hún að skora svona umfabil 13 sinnum held ég. Sjáuð þið stöngin inn. Hann teygði sig bara aðeins. Hann hefur alveg ótt, sjáuð þetta. Hér kemur hann. Og með ótrúlega langan arm. Stöngóinn, framhjá vörninni. Þetta er alveg lygilegt. Þvílíkt var. 24-24 og það er aftur framlengt í tvisasunum 5 mínútur. Og það er 5 mínútur því á milli framlengingana. 24-24. Og þegar að káa með þeirra þáttur ekkert annað eftir heldur en bara að móki yfir þá. Já, hérna. Ef að þetta ætti ekki að vera reyfari ársins, já þá er ég indjáni, ég ætla að segja ykkur það. Duttu og fjögur. Hafi það verið æsilegt þegar að Mosfellingar skoruðu úr vítakastinu þegar leiktímanum var lokið og jöfnuð í venjulegum leiktíma. Já, þá var það æsilegt núna þegar Guðjón Valur tók þetta ótrúlegt skot. Og ég segi nú bara, hvar var Guðjón Valur í seinni hálfleiknum þegar að KFA-menn skoruðu aðeins og sjö mann. En hann er kominn aftur, kom hér í framleikingunni og Mosfellingar voru búnir að gera þetta svo vel. Og Magnús Már Þórðarson, sá eitilharði og frábæri línumæður þeirra, loksins kominn til leiks eftir langvinn og leið meðst. Og það gekk ekki að hjá honum og hann hitti ekki markið. Hvað eftir annan? Þetta er í framlengingan setti þessi 2 mögnuðu markið. Sama má segja Dindas sem að skoraði 2-3 markið sínum í framlengingunni. Og fékk svo rauðarspjaldið. Já, þvílík augnablik. Reynir Þór Reynisson varði hér 28 skotið sitt á þann. Það var úr vítakasti og Mosfellingar virtist með leikinn í höndunum. 3 marka forskot. Það voru 2 mínútur eftir. Sjáuði. Ég á þetta nú. Magnaðasta aukakast sem ég hann ævinni sé. Það var það nú margverðið til. Þeir áttu nú ýmis aukakastinn til hér í eina tíð. Þeir eitruðu vinstrihandarmenn Sigurður Sveinsson og Kristján Arason. Þetta tekur öðru fram sem ég man eftir.